кӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъан кколел, жакъа буго рузман къо, гӀинтӀаме «Исламалъул калам» программаялъухъ. Гьеб бачунеб буго «Исламский вестник» газеталъул учредитель ва бетӀерав редактор МухӀаммадхӀажи ХӀамзатовас. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги. Нужеда киназдаго рагӀун батизе буго мажгит Аллагьасул рукъ кколинан абураб рагӀи. ХӀакъикъаталдаги мажгит гьеб буго Аллагьасе гӀибадат гьабизе унел, Аллагь разилъи тӀалаб гьабулзе унезул хасаб рукъ. Гьединлъидал гьеб Аллагьасул рокъоре аралги гьел ккола гьениб жаниб ругегӀан заманаялъ Аллагьасул гьалбаллъун. Гьединлъидал мажгиталде унел чагӀаца тӀуразаризе ккола хасал адабал. Щайгурелъул гьел унел ругелъул живго ТӀадегӀан Аллагьасе гьоболлъухъ. Аллагьас жиндирго рокъове вачӀарасул хӀурмат гьабизе буго, гьел кколелъул Аллагьасул гьалбаллъун. Пикру гьабун бихье, лъиканиги гьоболлъухъе унаго, нилъеца хӀаракат баккула берцинго ретӀа къазе, гьумер кверал чуризе, тӀаде берцинал махӀал гьаризе, къокъго абуни, къачӀа-къатӀан берцинго нуж гьеб бетӀергьабаца къабул гьарулеб ва нужер хӀурмат гьабулеб хӀалалда гьезухъе ине. Ва гӀадат хӀисабалда бетӀергьанас хирияв гьобол кодове сайгъат-салам кьечӀогоги нухда регӀуларо. Масжидалъуре хьвадулел гӀадамал ккола Аллагьасул гьалбал. Гьединлъидал Аллагьасул гьобол абураб цӀаралъе мустахӀикълъизе бокьани, гьев гьениве унев гьоболасги гьел хасал адабал тӀуразаризе ккола. Аллагьасул Расулас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугелъул, хӀакълъунго даим Аллагьасул рокъоре щолел Аллагьасул гӀадамаллъун ккола абун. Цоги хӀадисалда абулеб буго, мажгит бокьарав Аллагьасеги вокьила абун. Дагьго мажгитазде унел ялъуни инего унарел гӀадамаз жалго махӀрум гьарулел руго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго гьалбадерие хӀадур гьарурал рикӀкӀен гӀемерал рахӀматаздаса, нигӀматаздаса ва жалго хӀинкъиялде гъоркье хъизарулел руго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго, инсанасе шайтӀан ккола чахъабазе бацӀ гӀадаб жо, рехъадаса батӀалъараб чахъдада тӀад речӀчӀулеб. Гьединлъидал цӀуне рикьиялдаса ва жамагӀаталъе ва масжидалъе квербакъе абун. Цоги хӀадисалда абулеб буго рокъоб как базе бегьиялъул ругел гӀиллабазул хӀакъалъулъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна, как ахӀулеб рагӀидал гӀилла гьечӀого жамагӀаталъул какде мажгиталде инчӀев чи, гьениб гьеб бакӀалда асхӀабзабаз гьоркьов къотӀизеги гьавун цӀехана, кинаб гӀилла абун. Гьес абуна, хӀинкъи ялъуни унти абун. Гьесул как къабул гьабизе гьечӀиланги лъугӀизабуна гьес. Нахъеги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна, нужерго рукӀзабахъ нужеца какал рагьел ругони, нужеца аварагасул суннат тани, нуж къосине бегьула, ян абулеб буго гьеб хӀадисалда. Аллагьасул Расулас, гӀалайгьиссалату вассалам, цогиги абуна, бищун цӀикӀкӀараб качӀлъилъун, капурлъилъун ва кӀигьумерчилъун ккола Аллагьас какде ахӀулелъул гьесие жаваб гьабичӀев чи. Гьеб хӀинтӀула масжидалда аскӀор гӀумру гьабулел ялъуни гьелдаса аскӀосан унел ва как ахӀулебги рагӀун, гьенде жанде лъугьунарел чагӀазда. Как базе масжидалде ине хӀадурлъулаго, Аллагьасдаги къиямасеб къоялдаги божулев чияс жиндирго ракӀ тӀоцебесеб иргалда бацӀцӀад гьабизе ккола Аллагь тун батӀияб жоялдаса. Гьес тӀалаб гьабизе ккола Аллагь разилъи, гӀадамазе вокьиги, хъизан-лъимал разилъиги жибгоги тун. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «Щивасе кьола гьесул нияталда рекъон», – абун. Гьединлъидал рацӀцӀад гьаризе ккола нилъерго ракӀал ва нилъерго ниятал Аллагьасдаса хӀинкъиялдалъун. Мажгиталде ине хӀадурлъулаго, тӀоцебесеб иргалда каки чуризе ккола, цаби рацӀцӀад гьаризе ккола, тӀаде берцинал махӀал гьаризеги лъикӀаб буго. Цинги ина берцинаб лъикӀаб ретӀелги ретӀун бацӀцӀадаб мажгиталде. Гьенире унаго кӀалдисан махӀ букӀине бегьуларо, ражи-пералъул ва цогиги кваназе гьукъарал нигӀматазул. Щаян абуни, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго: «Ражи-пер ялъуни пер кванарав чи нижеда аскӀоса ва нижер мажгиталдаса нахъе а ва живго рокъов вукӀа», – абун. Малаикзабазеги бокьуларо гӀадамазе бокьулареб жо. Ва гьез хӀаракат бахъула жиндасан махӀ бугев чиясдаса рикӀкӀалъизе. Гьединлъидал, хириял диналъул вацалги яцалги, чанги рихьула мажгиталде чорокаб ретӀел ретӀун, яги гӀемераб мехалъ тӀаса лъим бахъичӀогон, черх чорокго, жододаса квешаб гӀетӀул махӀ бугел, гьединал додинал чагӀи мажгиталда. Нужецаго нужерго хӀисабе, бокьилищ нужее гьединав чиясда аскӀов гӀодов чӀезе, гьесда хъежги цун аскӀов чӀезе? Бокьулареб мехалъ нужецагоги хӀаракат бахъизе ккола, кӀванагӀан рацӀцӀадго, гӀадамазда нуждаса лъикӀаб гурони я махӀ, я рагӀи, я цогидабги берцинлъи бихьуларедухъ мажгиталде ине. Мажгиталде унаго галабиги гӀисинккун тӀаме, щайгурелъул щибаб гали рикӀкӀине бугелъул нужер лъикӀаб ишлъун ва гьел рикӀкӀун мунагьги чуризе бугелъул. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго: «ЖамагӀатгун цадахъ бараб как 27 нухалъ хирияб буго рокъоб ялъуни базаралда баралдаса». Гьебги рокъоб мухӀканго какиеги чурун, мажгиталда как базе унев вугони, как бай гуреб цогидаб мурадги гьесул гьечӀони ва жиндир даража борхиялъ гӀоло гурони, цониги галиги гьес тӀамичӀони. Гьесул цо мунагьалда тӀасаги лъугьина ва гьес как бан лъугӀизегӀан ва гьев мажгиталъув вугебгӀан мехалъ малаикзабазги гьев рехсола. Гьез абула: «Аллагь, гьасда тӀаса лъугьа, Аллагь, рещтӀинабе гьав дур лагъасде рахӀмат», – абун. Гьединаб къагӀидаялъ мажгиталде ине, Аллагь гьенив рехсезе Аллагьас киназего тавфикъ-къуват кьеги. Нуж хӀинкъизе ккола, хириял диналъул вацалги яцалги, мажгиталдаса рикӀкӀалъизе. Гьениб цосина гӀилла балагьун, мажгиталдаса нуж рикӀкӀад ругин абун, гьенибе нух халатаб бугинан абулел чагӀаздаги абизе ккола, гьеб нужее дагьабги лъикӀаб буго, щайгурелъул мажгиталде унаго нухда балеб ва как базегӀан гьенив гӀодов чӀун унеб заман рикӀкӀуна гӀибадаталъул заманлъун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «Лагъ какилъ вукӀин гьоркьоб къотӀиларо, гьев гьелде унев вугебгӀан заманаялъ», – абун. Хал гьабеха гьениб букӀунеб куцалъул. Мажгитал цӀикӀкӀунел, берциназдаса берцинал рагӀил руго. Гьенире унел гӀадамалин абуни, цӀикӀкӀунел гьечӀо. Нужеда кӀочонищ тараб Аллагьасул Расуласул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинаб калам: «Ялъуни гӀадамаз жамагӀаталъул какал гьоркьор риччаларо, ялъуни дица гьезул рукъзал рухӀила», – абун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадур вукӀана жамагӀаталъул какде вачӀунарев чиясул рукъзалгицин рухӀизе. Гьелъ бицуна, гьеб рехун теялъ кигӀан кӀудияб мунагьалъукье гьел кколел ругоали. ГӀемерисез рикӀкӀуна жидерго дуниявиял ишал кӀвар цӀикӀкӀараллъун ва тӀолалго какал мажгиталда ранани, жидер ишазе квалквал кколилан ва мажгиталги рехун тун, Аллагьас дуниявияб гӀумру гьеб гуккулеб жоялдаса батӀияб жолъун гурони кколаро. Гьединан абун бугониги, рортун ккола дуниявияб давлаялда, магӀишаталда хадур. Унго, нужеца къокъа дуниявияб гӀумру даималъухъ хисулебищха бугеб? Нужее Аллагьасдаса ва гьесул Расуласдаса цӀикӀкӀунищ бокьулеб къараялъул квакьиялъулцин бащадаб гьечӀеб гьаб дуниял? Аллагьасул Расулас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «ХӀайя гӀала фалахӀ, рагӀарав ва гьелъие жаваб гьабичӀев чияс рехун тана МухӀаммад аварагасул суннат абун. Гьедин бугеб мехалда, хӀинкъа Аллагьасукьа, хӀинкъа исламалдехун мугъ рехизе, как ахӀулеб рагӀарабго, дунявиял ишалги ругел-ругелъул рехун тун, гӀедегӀи гьабе мажгиталде жамагӀаталъул какде. ХӀисаб гьабе, кигӀанасеб тӀокӀлъи жамагӀаталъул какил бугоян. Щуго нухалда мажгиталде данделъулел бусурбаби цолъула, гьезулъ цӀикӀкӀуна вацлъиялъул ва гӀанлъиялъул рухӀ, гьезул ракӀазулъ цоцаздехун щулалъула рокьи, гьениб жаниб хутӀуларо кьалуе ва жахӀдаялъе бакӀ. Бусурбабазул рукӀкӀерал гъунканагӀан рекӀел цӀикӀкӀине буго рокьи ва вацлъиялъул асар. Гъункизареха нужецаги мажгиталда жанир какде чӀаразул кьерал. «Иставу рахӀимакумуллагь», – ян имамас абула. Нилъеца гьелъие «Иншааллагь» абун жаваб гьабизелъун гуро. Гьеб абула гьенир кьертӀа чӀарал гъункизелъун, цоцазда гъуздулги цун, берцинго чӀезелъун. Аллагьасул Расулас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «Как балезул кьеразулъ хутӀараб чӀобогояб бакӀалда чӀарасул Аллагьас даража цӀикӀкӀинабеги ва гьесие алжаналда жаниб рукъ байги», – абун. Мажгиталда жаниве лъугьараб мехалъ, тӀоцебесеб иргалда нилъеца бала тахӀият мажгиталъул, ай Аллагьасул рукъалъе салам кьолеб как. Гьел тӀаса хадуб нилъеца салам кьола гьенир жанир гӀодор чӀаразе. Гьеб саламги гьенир гӀибадаталда ругел гӀадамазе, ай мисалалъе как балел, Къуръан цӀалулел, гьезие квалквал кколаредухъ. Гьеб какдаса хадур доригьанилдехун руссун пайда гьечӀеб харбиде журазеги лъикӀаб гьечӀо. ЛъикӀаб буго Аллагьасе дугӀа-алхӀамалда, Къуръан цӀалиялде, яги нилъехъа хутӀарал ратани, рецӀизе ратани, гьел какал рецӀизе лъугьине, яги цоги суннатал какал раялде машгъуллъизе. Гьебги гьечӀонани, нужеца даимго дугӀа гьабизе бегьула, Аллагьасе шукру, рецц гьабизе бегьула, Аллагь рехсун зикру бачине бегьула, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавун, гьесие салават битӀизе бегьула. Нужезго бищунго лъикӀаб буго мажгиталде жанире лъугьарабго Аллагьасда гьариялъ. Гьеб гьариялъе бищун лъикӀаб заманги ккола как ахӀиялдаги къаматалдаги гьоркьоб заман. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугелъул, как ахӀиялдаги къаматалдаги гьоркьоб гьабураб дугӀа нахъчӀваларо абун. Нужеца Аллагьасе тӀагӀат гьабулаго, цогидазе квалквал гьабизе ва Къуръан рагӀун цӀализеги бегьуларо. Масжидалда гьоркьоб борхизабизе бегьуларо нужерго гьаракь. Масжидалде рачӀун хадур, налъиги тӀубазабун, кинда гьениса хехго нахъе лъутилаянги рукӀине бегьуларо. Гьениса къватӀире рахъине, хӀалакине бегьуларо. Нужее мажгит бокьизе ккола, щайгурелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул рахӀматалъул рагӀдукь рукӀунезда гъорлъ малъун руго мажгитазде рокьи бугел чагӀи. Аллагьасда унго-унгояб къагӀидаялъ божи бугев чилъун ккола мажгиталда жанив лъел ччугӀа гьадин вукӀунев чи. Мунапикъас гьениб къварид букӀуна къорица ккураб хӀанчӀи гӀадин. Гьенив жанив как базеги хӀалакунги, гьеб бай гӀодове виччан, Аллагьги ракӀалда чӀезавун, гьесул пикруги гьабулаго. Как ахӀилалде цеве мун мажгиталъуве лъугьун вугони, гьениса нахъе ине бегьиларо как бан хадув гурони. Аллагьас сахаватго рещтӀараб рахӀматги баракат киригун гьениса къватӀире ине кигӀан кӀудияб рес нилъее кьун бугеб. Гьеб ресалдаса пайда босуларев чи ахӀмакъав чи кколарищ? ЦӀикӀкӀарасел бусурбаби мажгиталъуве рачӀун руго гьичӀго какил гӀужалда. Гьединазда кӀочон толеб буго цодунго мажгиталде рачӀин варанис садакъаде кьеялдасаги хирияб бугилан абурал аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рагӀаби. Как бан лъугӀарабго, гӀадамал гӀедевула мажгит рехун тезе. Как балезда цересанги релълъунаго, цо-цо мехалъ суждаялда вугесдасан тӀасан кӀанцӀунгицин, тӀасан хӀетӀе бегьунгицин уна. Гьебги ккола кӀудияб мунагь. Хадубин абуни, гьединазул къокъа харбида батула мажгиталъул рагьтухъ. Хириял вацал, цӀуне нужго гьединаздаса. Аллагьасул гьалбадерида гьединаб хьвада-чӀвади рекъон букӀунаро. Лъан букӀа, лъикӀав бусурманчи Аллагьасул кири цӀобалде хьул лъурав, цо дун мажгиталдеги вачӀун, ахиралда гьеб рехун толев кколевлъи. Барахщулге хурмада недегьаб гьимигун бусурманав вацасухъе квер кьезе, гьесие салам кьезе, щайгурелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугелъул: «Аллагьасул кири малъи гьабичӀого тоге, дур вацасе гьими гьеб бугонигицин», – абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго абуна: «Лъабго жоялъ чурула мунагь, лъабгоялъ даража цӀикӀкӀинабула, лъабгоялъ вацӀцӀад гьавула ва лъабгоялъ пасатги гьавула», – абун. Мунагьал чурула квачараб мехалъ мухӀканго каки чуриялъ, какдаса хадуб накияб как базегӀан чӀеялъ мажгиталъ жанив ва жамагӀат как базе унаго тӀамулел галабаз. Даража цӀикӀкӀинабулел лъабго жо, гьелги ккола квен гӀахьалаби, ай гьобол тӀаде ахӀи, цинги бусурбанав вацал яцазе салам кьей, гӀадамал кьижараб мехалъ сардида тӀадеги вахъун как бай. РацӀцӀад гьарулев жо, лъабго жо, гьебги ккола ццин бахъиналъулъ ва рахӀаталда вугеб мехалъ ритӀухъго вукӀин. Бечелъиялъулъги мискинлъиялъулъги Аллагьасе шукру гьабун, гӀей гьабун чӀей. ГӀадамалгун яги живго цохӀо вугеб мехалъги Аллагьасдаса хӀинкъи. Пасат гьарулел лъабабго жо, гьебги ккола цӀакъго къарумлъи, гьединго нилъерго нафсалъе бокьараб гьаби, гьединго живго жиндасаго рази вукӀинги. Хириял диналъул вацал, дир хьул буго, гьаб жакъа рагӀарабги нужеца дарслъун босилин ва гьалдаса пайдаги босун, Аллагь разиги тӀалаб гьавун, нужер лъикӀаб гӀамал, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат нужеца цӀикӀкӀинабилилан абун. Жакъасеб передача гьалда лъугӀун толеб буго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Сабру берцинаб гьабе, эбел тӀулил вацияца, БетӀергьанасул къадар гьадинаб букӀун бугин. Къадаралда разилъи рукнул иман бугелъул, иман камилаб кьейги ТӀадегӀанав Аллагьас. ТӀурсайнаалде ине къачӀалев Муса гӀадин, къачӀадана кӀудияв БетӀергьангун дандчӀвазе. Рамазан, Шаввалалъул кӀалалги камил гьарун, бацӀцӀалъараб рухӀ черхгун ана ахираталде. Ахират къачӀалаго, тӀолабго гӀумру ара, гӀалаялде къокъана къулубазул мудави. Заманалъул къимат лъан, къоял сардазда рацӀцӀун, гӀибадат-тӀагӀаталда биччана ахир хӀунухье. Аварагасул варис, щаклъи гьечӀев къутӀбул гъавс, тана гурищ, дир эмен, дуца панаяб дунъя. Духъ гӀодулел нижги тун, хирал малаикзаба, рохелгун суруралда ана гури мун вачун. Дуйни гьаб дуниял тусна, рукълъун букӀана эмен, боржун араб хӀинчӀ гӀадин, рухӀги дур эркенлъана. Шугьадаазул макъам гьебги дуй насиблъана. Нахъе анищ гьабизе даражаги хутӀичӀо. Муридзабазул хӀалал раччизе къуватги кьун, гьезул ракӀал чуризе илагьияб файзги кьун, кьун тарал нигӀматазе шукру-рецц-рикъзи гьабун, хира гьавуна, эмен, мун БетӀергьан Аллагьас. ГӀелмуги дур букӀана, гӀаламго хӀайранлъараб, хӀелмуги дулъ букӀана, халкъалъего гӀамалъараб. ГӀамал-тӀабигӀаталъулъ ТӀагьада мун релълъана, сабру дуй БетӀергьанас Аюбие гӀадаб кьуна. Асадуллагь ГӀалида, Сиддикъ Абу-Бакрида, хурхараб дур силсила къотӀи гьечӀеб букӀана. Гьезул меседил рахсилъ дур исмуги рекъана, умумул цӀакъ разияв валадлъунги вукӀана. Дуца мунагьаздасан тавбу гьабизе малъун, аварагасе салат сакатун битӀизе тӀамун. ТӀадегӀанав Аллагь рес рехсей ракӀазе гьуин гьабун, гьидаят гьавунщинав мурид гӀела дуй нугӀлъун. ДухтӀул бухӀун хӀалщараб муридзабазул къокъа рехун тоге, дир устар, дуниял тунин абун. Дуда хадур угьдулел лъималгун хъизан-агьлу, аман дуде, дир эмен, къотӀизе тоге назрат. ТӀалим дур бугониги, гӀамал гьабун лъугьичӀин, танбигьал цӀаланиги, катӀунги ниж рихъинчӀин. Дур кколеб адаб гьабун, нижеда бажаричӀин, тӀаса лъугьа, дир эмен, нижер загӀиплъиялда. ЦӀараб болжал тӀаде щун, щапун берал унелъул, ща аскӀове, дир устар, рухӀ бахъи бигьалъизе. Бакъул бухӀи кутакаб гӀарасат майданалда гӀадада хвезе тоге, гьабе нижей шафагӀат. Дуца тӀовитӀанщинав мурид рикӀкӀун даража кьеги дуй БетӀергьанас аза-азарилъ кьабун. Агьвалазул къояца мухӀибиналгун цадахъ ХӀабибасул хӀавзалде цадахъго мун вачаги. Анбия агьал горез кьолел даражабазул, кьеги дуй, Аллагь, бищунго тӀадегӀанаб илагьияб заталде, даимго назраталда теги, хирияв эмен, Жаннатул Фирдавсалда. Фаризаяб халилъан гьекъон дуниял таниги, теларин хьул бугонищ рехун, хирияв эмен. Хун хадур тӀаде рахъун Гӏарасат майданалда, иншааллагь, дандчӀвалел Расуласул хӀавзалда. КӀудияс камил гьарураб, ижаза амру кьураб, кьеги магӀзумзабазе нус-нус сонилаб гӀумру, балагьаздаса цӀунун, амразал ричӀчӀад гьарун, сахлъиялде те, Аллагь, хириял муршидзаби, гьезул адаб цӀунизе, Аллагь, дуца тавфикъ кье, игӀтикъад щула гьабе, гьел рокьи ризкъилъун кье. РухӀ бахъулеб сагӀаталъ иман ракӀазулъ цӀуне, рокьаралгун рахъине ГӀарасаталда гьаре. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад ХӀабибуллагь. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь.